Ko mi woni ɓattaade lan ko mi yaha, mi sorti juuɗe e Salimatu. Jogo mo yewtu. Si mi wowli fii Salimatu. Si mi wowli fii Salimatu. Rottu ka leydi mi dekkira. On naɓiri kadi haala an kan, na ɗum kan, na on sens ɗum kadi mi woni e wolde. Na on sens ɗo mi woni e wolde. Jooni ko mi woni e wolirde, waɗe. Gollir mo ton. Joɗɗintine hakkille mon ɓe. O si goɗɗo ari torike mo ɗo jombi naɓi hande. Hara o waata bestaade. O waawata defude, o waata gollude huunde. O nananta lan min neene makko, ko kala ko wolanɗon mo ko ɗum o nanata. Jombuɗo mo o min, jombuɗo mo o yaltata suudu no woodi ka woni ko ɗo wonete. Kala jombuɗo mo na naɓugol ko ɗo ɓe wondata. Hara miɗo suti fop kala ko feƴƴata, kala ko wela lan ton 107. On yii ɗum hande. Goɗɗo okkata ɓiɗɗo mum, okkidan mo e galle. Okkiday mo e galle, kono an e esiraaɓe ma on wata wonde nokku. Fii honɗum? Si tawi ko a dimo. Fii honɗum? Esiraaɓe ma. Weeta bimbi ƴetta e satalde ma naatira ka wurgoɗa esiraaɓe ma kadi. Ko hombo woni yahata toilette? Ko hombo woni yahata ka kabune? Alaa neɗɗo mo yahata latiri. Aden e esiraawo mum, hara hay si a faala fuytude jannde. A waawata ko yaa ɓiƴƴu ɗon, goɗɗo waawata ɗum. Si on jaɓi ko kala fuytay ka saambur mum. Kala fuytay ka saambur mum. Salon on mo fuyti ɗon ɓe jalay. Ko to gongore, accee onon kadi goɗɗo wolana on huunde ko faamondirɗon. Awa jiwunku, mi haalni goɗɗum. Mi ittata juuɗe e makko hannde. A faala yo mi accu tumo wona burunta kasaalo. A faala mi accu tumo giɗo e gaño ƴeewan mi, ɓay ɓe faalanoo lan jalde fii ɓiɗɗo an on. A faala lan, a faala mi accu tumo. Ɓe waɗa mo nebbunkaare kafaakun. Ka o feƴƴi o mo kala ñomita feƴƴa haa ka lanni o. Mi ittata junngo e on no jale, mi ittata junngo e on no wulle. Yiitere ɓiɗɗo fow ko on mi suti. Ɗa anndi ko an an peesi mi waɗi mi jomba, mi heɓa bete ɓiɓɓe. Mi an peesa on si ko ɗo jooni faalɗon on yaha e jombo. A accata haa mi kodo kodonno fii an lanco o bona few. Inna yo mi jombu watta ɗum. A lancata fii an inna mi jombu mi waɗata ɗum. Ay, si Allah jaɓi, kala ko mi wowli, naa non won ɗon gerto. Awa fii Safi on terto en nano ɗo ya kam fii Salimatu Safi. Terto en nantondirta. Hay si en wowli haa leydi ndin e kammu ngun hiɓɓondiri, ɓiɗɗo an on tertotaako. Ka o tippi o mi tippay, o ittay tun mi watta. Si ɗum toltini yo mi dekku bare ñalorma suudu. Min ɓay tun ko ɓiɗɗo neene gooto a woni e jombude o sago an o waaway no golle ɗen jeenay e sappo. Ɗin ɗon ittu. Ka wowli ɗin, ma heɓay problème. Ruuso, ko ɗum toni? Ah, mari. Na inna langiran. Kere ko ɓay ko biro an tawɗa. Lan kippi ɗo piiji. Ay. A waɗa ɗo plan. Fii birooji ɗin. Faami. Fii suudu an ndun, doga, kuriya. Iye, fii duka non, fii mun. Ah, mais min nodduma. Ɗum tawi mi noddi hannde ara ka golle ga, parce que tangana ko fiyo goreejo men. Ah, o ɓaɗa ndara fii mun. Ii. Gila mi noddi mo, mi waaji mo. Ousmane. Ousmane. Ah, sel ɗon grand, andi on. Non, na ɗum taw, min mi heɓi ko anini lambare. Fii honno? Gila mi noddi mo, mi waaji mo fii Salimatu. Jooni o décrochata lan, mi nodday mo. Nden ñande mi yehi ko maɓɓe, mi konki, mais mi anndi mo nder to, mi o jaɓaali udditugol. Mi le mi waajora o fii en ŋaɓu, parce que ko enen weldi gila paykuyaagal jannditi. Anndi on gaño sepe o, on o faamata quoi, parce que bonji o, mana kono o jokkiri bonji mo. Faami, mana siko yaye makko, siko nude makko, mana ko fino jokkiri. Non, min mi faamaali on couple ɗo mbari. Non, non. Na couple, kono min ko mi waajori mo kon ko fii yo faama. Parce que o alaa yiwde rôle ko Baba Jinko woni jouer kon. Ko fii to heɓu problème ɓaawo Jinko. Fii goreejo men kadi, parce que souci ɗuuɗi ka hoore makko. Ndaar nde ñande ko nden ka plage. Ɗen fijudude e jiwɓe men ɓen, kanko mo jooɗii mo souci ne ñaamugol o waawaali. Ko dari non ko ngootuma faaman ni. Jooni non, a. Sano waɗde selen on quoi, parce que. Non, na e selu mo, ɓeyden courage gol ngol. Ndaaren so changé. An a jokkima, ama, an a jokkima, ronki, ala jaɓude. A ni lan, andi no jooni na fii jiwkun animi, ko fii menen ɗiɗo, parce que mi, ɗan de wata sedde. Parce que jooni mi noddi mo ala lan décrochude. Jooni yaw ndaara sa wawa la réglande ɗum. Parce que mi faalaaka enen haɓu ko goreejo am, ko enen njanɗidi, en wata haykindirde. E grand, ɓay jooni haali mo fino haali no jooni ha problème. Professeur on explique kon fof. Deuxième partie on mi faamaali fof. Mi anndaa ko nangi law, mais j'ai pas compris. No anndi kon no lan hooli souci no ka hoore ma. Sina ɗum prof jon explique, o explique haa fof inni faami. Anndi gila ino faami. Mais mi faamaali fof, billah wallahi. Ah, non haala ka nder classe ma faamaali. O 2x makko. Wonta ɗon 2x au carré moins 3x au carré. On partie ɗo no anndi au moins ɗo, ko soustraction. C'est que ko on 2x au carré moins 3x au carré. Maintenant, soustraction makko on mi faamaali, anndi ko sur deux plans o explique. Ko addition makko on ko plus on e soustraction. Maintenant, ko soustraction on mi faamaali. Hannde no mi sa explique anay lan. Ko partie ɗo explique anta la, parce que première partie on. Ko soustraction ɗo, ko mi faami, mais addition, j'avais très bien compris cette partie. Mais la partie